Nyob zoo na, hnub no tuaj saib poj ntxoog sawv na. Tab tom tuaj yuav mus txog tiag tiag na, tib na. Loj hlob no tsis tau hnov, hnov lawv hais tsis tau pom, zaum no tau pom tiag tiag na. Hnov lawv cav ua nrooj ntws xwb thiaj tuaj mus saib na. Yuav txog no nyob ze nram no xwb no na. No lub nram no na, peb mus saib saib zoo cas na. Tias poj ntxoog sawv no sawv tiag tiag na, peb tuaj mus saib saib na. Saib ho zoo cas na kwv tij na. Lub tw tw ntsis no thiab na. Nyob rau lawv cov hav tej qos no na, qos tab tom lub no na. Tuaj saib saib ho zoo cas na kwv tij na. Saum no lawv twb muab txiav tw li no na, saum no na. Sab thaum ntawd nws vau rau sab twg? Sab nram koj ces nws sawv nce toj no los? Ub, tiag tiag na kwv tij na, tiag tiag na, tsis dag na. Saib na, pob ntoo tseem loj av li no na, pob ntoo na saib na, tseem loj av li li nej pom no, ho hauv paus ces dawb tag li no na. Sawv kiag no ho mus saib, saib qhov tus ntoo, thaum ntawd tus ntoo vau na, koj saib na, tus ntoo vau qhov kiag, tus ntoo sawv kiag no pem na, ces tus ntoo vau qhov no, cas ko, los kiag ntawm qhov no mus teem no na, saib na, tus ntoo vau mus teem qhov no na. Thaum tus ntoo vau, tus ntoo vau teem qhov no ces tus ntoo mam li, saib na, tus ntoo vau teem qhov no ces tus ntoo mam li sawv kiag no rau saum no na kwv tij na. Khuam kiag rov qab txawv ntseg ntsees li saum no na, tsis yog dag na, tiag tiag na kwv tij na. Leej twg tsis tau pom ces tuaj saib na. Nyob rau kheem Npaus Lis Kham Xais, Npaus Lis Kham Npab Npauj na. Av qeej qees ho rov qab txawv zoo npaum qub, txawv zoo kiag yam qub thaum nws tsis tau nkoj cag na, saib na kwv tij na. Av ces tawg pleb nrees liab ploog no na. Ho muaj ib xub muv nyob saum no thiab na, tsis paub tias yog ua cas na. Xub muv no qhov los nyob kiag no xub muv. Saum no lawv yeej muab txiav tu ntsis li no tag na. Av tawg pleb nrees no xwb kwv tij na. Pob ntoo sawv tiag tiag na ib txwm no. Cov laus hais ua ntu zus los xwb tab sis hnub no pom tiag tiag li na. Sawv rov qab txawb no na, nws vau qab no nrad tab sis nws vau qhov no pais rau nrad tab sis nws rov qab sawv nrad los na, lawv twb muab txiav tag ib yav puag saum no na. Yeej nias cov tsawb no, saib na, cov tsawb no dav tas na, yeej rov qab sawv los nias no na, saib na. Nws vau pais nrad tab mas thaum nws sawv nws rov qab sawv nrad los yom. Qhov no qawj los? Qawj me, tab sis cas sawv laib na yom. Tsis lam zoo ntawd. Tas hmab tuag ntuas no kwv tij na. Nyuam qhuav sawv tau muaj tsib rau hnub no xwb na. Tej no thiaj tseem zoo no na, tej av no thiaj tseem zoo no na. Saib na. Tus huaj lub pob ntoo vau los nias ces qhov no nrad no na. Ntoo sawv no saud ces nws los nias qhov no teem kiag nram lub pob ntoo ib sab nram no na ces nws rov qab sawv rau saum no na. Tij na. Tiag tiag na, qhov no tsis dag na. Leej twg xav pom ces tuaj saib na, nyob rau kheem Npaus Lis Kham Xais, Npaus Lis Kham Npab Npauj na. Av ces tawg pleb nrees no xwb na kwv tij na. Siab tsawv thiab na, thaj tsam ntawm 4-5 mev tsawv thiab na. Rov qab sawv kiag zoo li qub no na.